Pasko sa Tabaco City, matapos na pailawanan sa indang Christmas Village kanakaaging Sabado. Unya na taon, may tema ining Christmas in Wonderland. Sa laog kan Christmas Village, manlain-lain na nakabugtak na dekorasyon, araw kan higanteng Christmas tree, tunnel of lights, Santa's Day asin Bilen. An pamilya Vista kan malilipot albay, inabangan ng gad an opisyal na pagbubukas kan Christmas Village. Maug matabi mula buwang pamilya. Nagkulaw na pasalamat mga maugmahon sa agi ko pagdigdi ko po. First time lang po pagkadigdi po, madam. An 4 na taon ang mag-ilusyon na sinda Mark Gian asin Samantha Marie, ugma na sabay nindang nahiling ang pagbubukas kan Christmas Village. Bagay na dugang na naman sa indang memories. I'm happy na kasama ko siya dito sa pa-lights. Yun lang, and may fireworks. Pero happy ako kasi nakikita ko na sobrang raming groups of people yung nag-come together dito sa event. Parang yung iba, mga friends, families, mga ganon. Sobrang saya nila kasi magkakasama sila. Sa laog nin 30 minutes, nagbiyahe pagikan Malinaw Albay ang 13 anyos na si Shaira Nicolbo kaiban sa iyang pinsan asin ama. Habo niya kayang palampason ng pagbubukas kan Christmas Village. Ganyan lang po kami nagiling pero sobra pong maugma. Enjoy po naman yan. Kaya po kami nagdigdi kasi once may maka-experience makailing kang pailaw kasi di pa man po kami naka-experience. Ganyan lang po. Nangenot sa aktibidad ang inakan syudad na si Alcalde Crisel Lagman Luistro na pigpapasalamat liwat ang mainit na pagsabat kan ginatos na mga albayano. Well, ang number 1 talaga is ang ganda ng panahon. So talagang tumila yung ulan. So isa kasi sa pinakamagandang opportunity na ma-appreciate ang fireworks at saka ang lighting kung walang ulan. So God is really good, He's great, and He has created this wonderful opportunity for us to come together. Second is ang daming kasama dito sa nag-conceptualize nito at gumawa, no? At ginagawa nila hanggang gabi, no? So talagang wonderful people coming together to create something wonderful for others. No, kasi para to sa mga taga-Tabaco at sa mga gusto bumisita dito sa Tabaco. Makukua ang Christmas Village sa Tabaco City Plaza. Apwera sa pagbubukas kaini, nagkaigwaman ng fireworks display. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Bernal.